kas sa tead, mis tuleb teha hommikul ja õhtul peili ees? Et naeratus sul oleks kena, hinge uus väskus oleks sees. Kuule, aga mul mingi sõbar on, ma ei tea, 167. Aa, nüüd järsk avastad. Ma olen täiesti out of control. Oi, oi, oi. Ma väga vabandan ära. Me kaotasime juhitavuse, aga meil on vilkurid siiski peal. Kas te ei märkanud meid, härra? Te mängite lolli lihtsalt ja te on hetkel liigne võimu ära kasutamine. Selge, tõmba takka. Härra, olge hea, pidage tee ääres kinni. Tõmbake tee kõrvale. Või tee pervele. Ei jaks ülbama raisk. Assa nugis. No nii, härra, millega tegeleme siis? Silmad kinni sõitmisega kirjutasite sõnumit, jah? Ei kirjutanud. No kuidas te siis ei näinud vilkuritega sõitvat ametisõidukit? Ma rääksin selle Kenna neiuga. Aga siis on... Vaatasite tahavaate peeklista tisse või? Ahistasin. No... Ma ei tea. Dokumenti on või? Ära meab kuradi päris nii ütle, kuradi ahistasin. See on väga kolla sõna, no ütlen lihtsalt, et... Anna mille vaatasin. Teada või? Ei ole vaja. Aga dokumenti saab või? Aga ole lahke. Selge, anna dokumendi tagasi. Aitema. Paperid tunduvad kõik korras olema, miks siis niimoodi sõidame? Ma ütlesin teile, et jäin selle kena naisterahvast piiluma. Ta ei saa midagi aru, ta ei ole. Ma ei ahista. Kasutasid tema seisundit ära enda tarbeks, jah? Ei kasutanud. Kas te katsusite äkki ennast sealt alt poolt ja kadus tähelepanu? Ei. Kas te olete selles veendunud, härra? Ma olen selles enam kui 100%-liselt veendunud. No selge. Sellisel juhul peame teid kinni kahtlustatuna pangaröövi eest. Pigem ajab. Praegu on naljakas, järgmine hetk oled kongi, sa saad taha, siis vaatame, kes naerab. Ma ei tea, tegelikult mul klient autas, et... Kuidas see oligi, et pigi ootab viimasena või naerab viimasena? Miks te nii rassistlik olete? Ma olen must, härra. Just. Ehk siis, kui te olete must, te võite nagu seda sõna vaat öelda või? Ta on räpane. Mu nimi on Räpane Mäki. Ma ei tea, see on mingi kloun, ma ütlen aus, et ta mingi ainult itsitab, ma ei jaksa. Äkki lahkuda. Lahkutakse jalad ees. Mina pean ära minema. Ei, teil on... pole nagu alustik kinni hoida isegi. Kuulge, härra Valdis, ma annan teada kindlasti teie ülemustele sellest olukorrast. Ma annan teie ülemustele ka teada, mis siin just toimus. No selge, mis siis toimus? Musta värvi. Sõitsite otsa vilkuritega ametisõidukile, mis tegi töösõitu, ehk reageeris väljakutsele. Ei, kui liikluses osalev inimene peaks teadma, et alati tuleb... anda teed vilkuritega liiklevale ametisõidukile. Jaa, seda on, ma tean, aga mulle tundus, et te tegite rohkem siin nagu lõpusõitu. Kas me võtame load ära praegult või? Siis vaatame, kuidas te seda taksotööd jätkate, härra. Ja need tegite... naisi viilite seal taga istmel. Juhus raske juhus peaks ütlema. Oi vittu! Kuidas palun?
vaadake, kas te saatsite mu baarimehe just vittu? Ei, ma ütlesin, ei, ma ütlesin vittu. Ametniku solvamine kõlab ta nagu. 100 eurot. Ma arvan, et teil on kõrva pesemata. Aga mõnitab. Mõnitab ka veel. Kaua ma seda alandust talun siin? Ma arvan, ikkagi... et meil on seda 10.52 vaja. Tundub nii, jah. Mis see 10.52 on? No, kui me ütleme sidesse 10.52, siis tuleb üks härra Roger. Kõige suurema munniga mees. No, kas just teda, aga siis tuleb härra Roger ja ta võtab oma taskulambi, mille ümber ta keerab liivapaberi ja sellega hakkab teid perse seksima. No, ma ei tea. Kuidas kõlab? Kõrati... Ma ei tea, ma arvan, et täna jätaks äkki vahele sellena. No, võt. Siis mõistliku suhtumist teile ja jälgige ka ümbrust. Jaa, samad sõnad teile. Saate hetkel hoiatuse. Kuidas palun? Samad sõnad teile, et mõistliku suhtumist. Just täpselt. Aga selge, kui me vilkurid ära. Võite siis lahkuda, kui vilkurid on kinni, jah. Just. Jah, selge. Tule kiirelt, tuleb lööb ära mind, midu. Ta vittu! Täitsa putsi! Ma proovisin, ma tegin mis ma... Ma tegin mis ma suutsin. Tessia kehaliste võimete kontroll test... NATO test on rõkil kohustuslik. Mida vittu ausad? Lähed rõkile, siis vennad panevad su mingi jooksma seal või? Mida vittu ausad? Normaalne. Tauri mingi nutab praegu, et ta peab hakkama mingi trenni tegema. Türa, ma mingi korras magu ju. Mida ma teen seal? Jumala putsis ju. Peab vist puhkusele minema kuskele Saksamaale. Ja ma mõtlen ka seda sama tegelikult, et lähed lihtsalt kõnnid läbi ja jumala pohud, mis nad teevad, ei anna linna luba. See on suht õige küsimus nagu tegelikult. Ja mis te siis teete? Ja mis te siis teete nagu? Ma lähen sörgin selle läbi. Ma lähen teen oma 5 kätekõverdust on ju. Noh, jõgi timm ja tõra. Mida sa Tauri muretsed ja kused seal nii palju? Keda koti pausad? Teed nii palju kui viitsid ja ongi olukord timm. Eestas vikas hakkab ja sen üles alla vasakule veel. Hambad julgelt üle käin ja sisse poole liigun seal kuskeel.